Yie mbuo lamh mingh taux heh loh. Ndau se heh lorqc. Daaih yie mbuo mingh hmuangv zorqv deix nyaanh. Cingx wuov yaac fioux baeqv mbuo, ninh mbuo zuiz daaih. Dongh wuov dauh Lai Zou, Naaic Zou, Cengx Zou nziex mbuo wuov, deix mbuo i buo muoz caux yaac fioux baeqv, ninh mbuo kaaix zuiz duqv deix nyaanh daaih. Heuc yie mbuo mingh tengx ninh mbuo maaiz deix lui caux deix wuov suangx nor caaix daaih bun naaic deix i mangc go fun nor, ih hnoi naaiv yie mbuo nziex aqv. Duqv oc, taux naaiv daaih mingh maaiz yie daaih ziux bun mbuo mangc. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv, mbuo maaiz deix suangx naaiv. Duqv nongx deix oc. Vâng, lấy cái này đi bác. Vâng. Bán giá nó rất là rẻ cực. Cho nên là cô muốn nói là cô bán thôi mà. Naaiv ih muonz hmuangx deix. Hmuangx deix mangc buatc. Naaiv yie mbuo maaiz deix daaih bun wuov dauh mangc gux oc. Anh à, để em đi phát đồ chơi. Đừng khóc nữa mẹ. Úi giời ơi, quần áo kìa. Yie mbuo maaiz duqv suangx daaih loh. Huaav wuov yaac fioux baeqv wuov, ninh mbuo zuiz nyaanh nzuonx daaih, yie tengx ninh mbuo maaiz deix ga'naaiv nzuonx bun ndau dauh deix nor, hitv yie mbuo maaiz duqv daaih. Yie dorh zengv mingh oc, mbuo yietc gaax caux yie mbuo mingh maaiz. Mienh bun mbuox. Huaav dauh fioux baeqv, ninh mbuo yiem wuov Nyeic Guoqv dauh, ninh mbuo yaac fioux baeqv mbuo nyei jaa-dingh caux mbuo nyei maaih i buo muoz nor, Maaih dauh heuc Lai Zouv, maaih dauh heuc Ceng Zouv, maaih dauh heuc Nai Zouv nor. Ninh mbuo bun duqv 80 norm nyaanh daaih heuc yie mbuo tengx wuov maaiz deix suang bun meih nor. Aengx caux deix lui nor. Cingx phụ trách daaih nor deix ninh mbuo aengx za'gengh aengx maiv buatc deix biauv daaih dorh maiv duqv daaih. Mv deix se siouv nyei, naaiv se mangc gaax. Naaiv wuov nzunc maaih deix lui bun Zungv Guei aqv. Naaiv ninh mbuo aengx bun deix naaiv mangc gaax naaiv. Gaux nyei, kuaai deix gaax, maiv nanv zengv. Siouv nyei beiv oc, naaiv hiuv deix aqv. Mv deix se domh saang wuov deix. Feix ziex lengh ndorn aqv. Hiuv ga'daic longx kuaaiv. Hnangv dongh hlaax se mv kuaaiv zungv yietc kuaaiv hnangv oc, mv zuqc ndapv i kuaaiv. Caux maaih deix liuz biangh nor, mv duqv deix oix mv oix. Naaiv aengx zengc mv deix cin oc. Mv deix se wuov cin bun deix yie mbuo maiv hiuv duqv se zuqc maaiz haaix nyungc. Gan zeiv nor se gorngv maaih deix lui siouv guonv dangh lungh yuoqv haic aqv. Bun deix ganh mangc gaax oix qiemx zuqc maaiz haaix nyungc se maaiz. Ndau wuov deix caux ndau wuov daan mbuo gorngv mangc gaax oix gorngv haaix nyungc haaix joux waac bun ninh mbuo wuov. Wuov dauh yaac fioux baeqv ninh mbuo bun deix deix wuov. Yaac fioux baeqv ninh mbuo caux zengv ninh mbuo se maaih deix Cengx Zoih, Cengx Zou, Naaic Zou caux Lai Zou ninh mbuo i buo muoz-sieqv ninh mbuo zuiz daaih bun deix, zuiz daaih bun deix se zungv buatc mbuo feix kaav nyei. Nyei hnoi yie zuqc dongh guaix mbuo lorz haic wuov yietc kaaix se deix maaih haaix nyungc maaih haaix joux waac zuqc gorngv laengz zingh mbuo fai maiv zungv? Hnangv nor se ca'binc aqv. Wuov, yie zungv wuov tengx naaiv dauh deix laengz zingh taux meih mbuo i buo bei dauh oc. Yietc buoqv se Yauh Fioux Baeqv mbuo, Yauh Fioux Baeqv mbuo caux zengv Lai Zou deix mbuo, Cengx Zou, Naaic Zou mbuo yietc kaaix. Meih mbuo zungv zuiz duqv 80 ndorn nyaanh daaih bun yie tengx ninh mbuo maaiz duqv ga'naaiv. Yie zungv maaiz nzoih nzengc, jiu nzoih maaih deix maaiz gau maiv gaengh nzengc nyaanh, yie zungv aengx zuiz taux nzengc bun ninh mbuo biauv jaa-dingh aqv. Laengz zingh meih mbuo yietc kaaix. Nor video naaiv taux naaiv zungv liuz aqv. Yie ziux daaih bun mietc zuangx muoz-doic mbuo caux zengv mbuo mangc hnangv oc. Laengz zingh. Ginv zuqc taux meih mbuo yietc kaaix mienh muoz oc. Baeqv mbuo, zuoh mbuo yietc kaaix, mbuo i buo bei dauh, yietc kaaix jaa-dingh dauh dauh zungv maaih kaqv, zoux haaix nyungc zungv janx ziouc, janx nzoih maaih kaqv. Laengz zingh camv. Bye.